Salut la team, c'est Maë et aujourd'hui on se retrouve pour le deuxième épisode du projet Bang Bang Bang. La semaine dernière on a commencé tranquillou avec de la deep house façon Chami. Cette semaine on monte un petit peu le niveau, on va faire du latino façon DJ Snake et J Balvin. Alors sortez vos plus belles lunettes de soleil et vos déhanchés les plus calientes parce qu'on va faire ça. Et on se retrouve donc sur le projet sur Ableton et je vais vous montrer comment j'ai fait cette track de A à Z. Du coup j'ai bien évidemment commencé par les drums qui est la partie la plus importante de la track pour garder ce rythme toum tatum tam toum tatum tam toum. Je le fais super mal mais je pense que vous allez comprendre directement si je vous fais écouter ça. Avec le petit roll à la fin. Ça sonne quand même déjà très latino. Pour faire ça, on prend un kick et un snare, déjà typé un petit peu latino, qu'on accorde pour donner ce rythme poum tchak à demi-contretemps. À ça, j'ai rajouté 2-3 petites boucles toutes faites que je vous mettrai dans la description, dans un pack aussi, et qui aident pas mal à donner du rythme et des drums sympas. Enfin pour le drop du coup j'ai rajouté un plus gros kick qu'on peut écouter là. Et j'ai ajouté toutes mes boucles de percussion pour donner un drop qui rend comme ça. Dans un deuxième temps je me suis attaqué à la basse. La basse il me fallait une basse différente pour le couplet et pour le refrain. Pour le couplet, je voulais une basse un petit peu comme dans l'épisode précédent, une basse summer vibe assez traînante, et du coup j'ai repris une preset assez similaire à celle de l'épisode précédent. À ça, j'ai rajouté des petits jeux de glide qu'on peut voir juste ici avec des notes qui montent et qui sont un octave au-dessus des fois pour donner ce petit jeu. Mais pour pas que la transition soit trop sèche, je joue sur le portamento. Donc dans Silence One, hop, si on clique là, on voit que c'est juste ici ce petit réglage là. Et si on le met très rapide, on va avoir les notes qui vont s'enchaîner rapidement. Et ça rend pas très joli, alors que si on met bien plus lent, on va voir que c'est plus gras, plus lent. Alors du coup le but c'est de trouver un juste milieu pour que ça sonne quand même assez lent mais que ça soit agréable. Là c'est nickel. Ensuite pour la base du refrain, je voulais un truc un peu plus agressif, un peu plus tapant pour accompagner le kick et le rythme assez latino. Du coup j'ai choisi une basse qui est un peu différente et qui sonne comme cela. Et si on l'écoute avec les drums, on peut déjà voir qu'on a un rythme plutôt latino. Du coup, pour respecter un petit peu le schéma drums, puis basse, puis accord, puis mélodie, il me fallait ma petite partie accord. Donc pour ça, j'ai repris les accords de la basse et je les ai appliqués avec un petit instrument un peu plucké, donc une attaque rapide. Space for a party. Je me suis rajouté une troisième couche pour le refrain pour donner un petit peu de texture en plus et encore rajouter quelque chose et faire que le refrain sonne comme le refrain. Donc avec l'attaque ça donne pas mal de rythme au morceau et c'est vraiment ce qu'on voulait. Enfin il me restait juste la mélodie à faire et pour ça j'ai choisi un petit instrument que je trouvais très typique des sons hispaniques. Alors je sais pas exactement comment l'instrument s'appelle, ça sonne un peu comme un marimba exotique et ça sonne comme ça.
Pour faire la mélodie, je me suis servi des accords de base qu'on a fait juste avant et je me suis servi du petit MPK Mini, très utile et qui fait vraiment le taf alors qu'il est tout petit, qu'on peut emmener partout. Ensuite, j'ai voulu rajouter un truc en plus parce que je trouvais que juste ce petit marimba, ça suffisait pas. Qu'est-ce qu'on trouve dans les sons hispaniques souvent? Des trompettes. Et pour ça, j'ai utilisé un autre plugin de Contact qui s'appelle Brass Ensemble et dans lequel on trouve des trompettes, des trombones, toutes sortes de dingueries pour faire ce genre de son. Et du coup, pour augmenter le niveau de complexité au fur et à mesure du morceau, j'ai fait jouer différents niveaux aux trompettes et trombones à chaque fois en commençant par ça, puis ça, et puis après sur le deuxième refrain, j'ai fait la même chose, puis en augmentant un petit peu. Enfin, pour terminer avec un petit coup de polish, je me suis rajouté 2-3 petits effets, notamment avec les drums d'abord, pour la montée par exemple, un snare build. Donc petite drums à droite à gauche pour donner de l'intéressement au morceau, que ça soit pas monotone et qu'on s'ennuie pas trop non plus. Et enfin, des petits effets de sweep, up et down, pour encore une fois, juste avant le drop, donner de l'intéressement au morceau. Bref, plein de petits effets qui viendront donner de l'intéressement au morceau et qui rendront le truc super nickel. Super nickel. Et là vous allez me dire, mais frère, il manque des paroles à ta putain de musique. Bien vu Jamy. Mais pour ça je propose que ça soit vous qui m'aidiez. Bon ok, c'est aussi un peu une excuse parce qu'on n'a pas trouvé des paroles et le temps pour les chanter sur le morceau. Mais quitte à faire les choses bien, autant en prendre le temps pour les faire. Du coup ce morceau, il est à vous, vous pouvez en faire ce que vous voulez, vous pouvez aller le streamer, l'instrumental qui est disponible dans la description sur Spotify, sur toutes les plateformes, et vous pouvez aussi le récupérer, trouver vos paroles, chanter dessus, me renvoyer ça et qu'on se fasse une petite collab quoi. Du coup d'ici là, pensez à vous abonner pour ne pas louper les vidéos de la semaine prochaine, n'hésitez pas à aller lâcher un pouce en l'air, dites-moi ce que vous pensez en commentaire de la vidéo, du son et comment on pourrait améliorer tout ça d'ici les prochaines semaines. Pensez aussi à vous abonner à l'Instagram @lucama juste ici. Et voilà la team, on se donne rendez-vous la semaine prochaine pour un nouveau banger. Je vous promets, ça va être du lourd. D'ici là, portez-vous bien. Ciao!